Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene ndi mlendo olemekezeka kuno kuzomba district zomba tondwe kulemo wanu. Olemekezeka araji bano, olemekezeka aoma wejikwanje araji Eastern Region kulemo wanu. Olemekezeka kuwa chinamata Eastern Region bwana Pamusi mwazile ulemo wanu. Olemekezeka maibole betanda na kompa noso AFP azomba manosa ulemo wanu. Olemekezeka atebile National Director Bambo Christopher Chana awetokera kuzomba ulemo wanu. TVP hoye anima sa 2 minutes yote ndi yankule. Wema vipi ndi kubasana utendo huu kuti mkauze a Professor Fadila Mutharika president yatu kuno kuzomba district chipandi ndi yampampu atu awa akonzeka bwana kufanya Professor Fadila Mutharika kuzifupa kifupa choyamba kumbira TVP kunokuomba tobe bwana anifanane aje musima ya madea imene madao kwa maso petraisa bwana wapita bahane na mtene sauta antu wakote bwana churu kunizosa zozita bwana akunini ya Professor Fadila Mutharika ba 25 ba 16 kuni ya bila kusadi hausaka kwa zozose zinene zukuchitika ziko mungu. Ole nyekoda vipi watu ndo chani msenda nima siya utenga ali niki ni kukopano batabodia chicho chidimele boma MCP boma chidikuko chimene cho chinako kawa chinakotenga boma chinakolitengako pa 2016 ya kubemba kunena kuti chidikuko chimenecho chibelemu chimake. TVP oye pomaliza ni mafuna ndipempe winali yese amene anga nyoze protoko ya chipani cha TVP ine sindiza mulemekeza. TVP oye ali yese amene akulumba protoko ya chipani ine sindiza mulemekeza. Pomaliza beni nditokoza ulemekeza kalita chifuwa yote taniza kuno masasi kuno kumaso uniform ule mwangu bana chawa mwamba Nala mdiole ndiawandile maona wa members yatu Kiyamba ulewanu wa Director of Research and Training Dr. Susue Lepanda na kula ni mabwela Olemekezeka MP Azoma Sento Ola mubisa awali Mashadu watu onse Amesi ndi kukuona ni muni kumukira Ona bolindani, ona bogamoto
ndiye na wonse amene mabwera kuzaperekeza vipi hapa ni aleo bwana masafiridwa ni ananu wotokera ku Chanko skulu ya Kajenjere Chanko wing alibompa na bwana na ndio bwana ndio ndio kwa best hour in 2 minutes. Chala mwamba uko sini kunyona chala mwamba TPP oye TPP oye Professor Papika Mutharika oye Honorable Bright Msaka SCC oye Honorable RNG Daudi Chibwanje oye Director Mai Kande oye Director Youth Stephen Thomas oye District Governor BJS oye Ifeanyi oye Mwibaji Nonse TPP oye Youth Morano ya Kuchango oye Mwibaji Nonse Nikutsiwa simu kuyaka ndi mpambu chipata 268 Kumwela kamara pano tukumwela sautenga one na kulitika mwinga Professor pa 16 September pano Tonsefe jizi zadi ya kupikilina kata TPP oye Haminga jino yanja Professor Makanda dikawira kare chima TPP oye Haminga yorima Professor Makanda mwele sakare Federeza TPP oye Haminga jino Jimazuwa kunosi ziko lino dinipto koleri Nawe ya Professor Papika Mutharika Goma leo ziko lingo enda wapanda nsokore Kifuma jani Anthambili leo tukukona dinja Anthambili leo tukukandika kukuwa zofuni kila pamoja watu Watiku niti Shuka, bredi, kakare sopo Zose za kwela jani Zose za kwela jani Yasimi kumbo Zose za kwela jani Professor Kulongeza Kulizi Menezi Zonsezi Zazika Mtengo Timababwe Zeresa Pampando Pa 16 September Mundore ulendo Niwa Pipi Honorable Bright Msaka SCC ule mwanu Nipeleke maiki Wapapena Ndibatira Siku mkona Nanja wamona kwa best hour Nikuwendi waliso mabadala Kukampunga Komanso District Governor Azoba Urban Bwana Jackson Africaniki ule mwanu Mabadala bwana na ninakuti ena wonse Fole ndo nduwani Ena wonse asi ya mkwa kwa kubida Kujilole njapembe aliki wa Governor Chikaochi Kuti bwana awangule nipa kupembe ni bwana Kuti mulangule Unatindi wanu wali pano ule mwanu kwa bibi Chala mwamba Apita oye Adeti oye Bright Msaka SC oye Maimbi Donse oye Bwana Bright Msaka SC Vice President MP Takula ndani kuno kutondwe ule muina upite kwa Director of Research Honorable Dr. Suswere ule mwanu ule mu Director of Women ule mu Director of Youth ule mu Abidi Maosa ule mwanu ule mu Bango Best Awali ule mu Mashado Rose na unashado watu wako Bango Lindani ni mashadi ya Rosa mene mulipano Kulandia ule mwanu ile bwana asi ni yankula kwa mbili soka na ujuwanu Chino waka ni inaya tukungo kulandirani bwana kuno kutondwe Ujima yankule atuwa Koma ile dufuna dukubempe ni inuati Muntu wina hali yese mbanja amena amafuna mwana Zako na lizovala Tufane Ye hali yese amena kufuna ujiboma hii choke Ayelela akale nijipaso chokotela Omaso Asafote wa 16 September kuliwepa nidani Ye
akuti kulika akuonjezera akuti mugo kuti mukadule chokotera anthu amene munali ndi ID munalepeza ID koma inali isanatuluke. Ayamba pa 21 zambiri alokosola bwana VP. Bwana VP msonkhano ndi wanu tikulandireni kuti mwayankhulatu ziko kwambiri bwana VP. Manja mwa Vice President, manja mwa Vice President. DPP woye! DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Kondwe woye! Kondwe woye! Ifetonse woye! DPP woye! Anachako kala licheche ungesere. DPP woye! Kondwe woye! Maule Musa Filegedwa, a regional governor, a director of a youth director, a MP also, a Professor Mutharika, my shadow no say, a Kunokuzomba, Odi, Alindalima Vodeladreti, Alindalima Vodeladreti, DPP Woye, Mene ndi mafika pano mumayankhula uthenga. Mamveti ndikufika pano mumayankhula uthenga kumanena kuti mukauza dadi tikuvutika. Siyote nanga uthenga umene ndatenga pano ndi utiwo. Inenso ndabwera ndi uthenga kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Tamva nadwezi uthenga wache ndi wachilimbikiso ndiponso akukupasani chiyembekezo. Tamva nadwezi inu mukhale oyembekezera ndipo ndiyokhulupirira kuti pa 16 September 2025 President wanu wokondedwa Professor Arthur Peter Mutharika akumwekaso ngoma. Afune ajakwera afune olwasafune olwajakwera isere kubera awasagere olwameki amange bwaji Professor Arthur Peter Mutharika kwera ngoma. DPP woye! Ndimafusa wina wake Mtolankhani akundifusa mafuso ambiri ndiye ndinafusa Professor Mtolankhani kuti kuiwayo Mtolankhani undiuze chimozi chimene analonjeza chakwera ndipo chimene wakwanirisa. Mandiveni alibandi yako bano chilipo yeza nalikubati yali mundipasiso tawi ndipati wino mupasa tawi yo mukapotana chakwera inu. DPP woye! China chilichonse chimene analonjeza chakwera walepera. Chilichonse chimene analonjeza ni Amalawi walepera. Koma ndikuyamikeni inu anthu akutondwe. Mamveti ndikuyamikeni inu anthu akutondwe simmatengeka ndizidi zonse. Chisankho cha 2020 chachibwereza chijakamera chija anthu patondwe munavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikuti zikomo kwambiri chifukwa cha moyo umenewo. Iko 2025 pa 16 September ofika 10 koloko mamawa chisankho analengeza kale. DPP woye! Ngati mukufuna kuti itengo ya zinthu idzike namanadwezi nakamanosuti chose chakwera chifukwa cha ndani zakwera chifukwa cha ndani nanga zidzike chinsise ndani mapandopo chinsise ndani chakwera atsike pampando sazambezo zina limene lija. DPP woye! Kufunika kuti anthu akuno
anthu akutondwe mukavote mwa unyinji osachitira ulesi. Ndamva ine ndakunena kuti zimene akupangaye msipiwa akupangira kampeni a DPP ndizoona zimenezo. Koma ngakhale akutipangira kampeni ifo ya DPP sikutizangokhala pansiya ofunika kuti pite likatani. Ndiye ndifuna ndione pano kuti ndi panoti kodi ali ndichokotera ndi akati chala mwamba ali ndichokotera ndi akati chala mwamba mafuti amene ndi akati andani eti ndikauze zimenezo nditondwe muzavota muzavotera profesa kundipendereza abwerezo kundipitembasi tuisigezo kundichiyo wazipesekanso kundizose zikale mchimageti muvotera ndani andani eti DPP woye andani woye koti mule ndowu wa utali ndiko kupepani inu nonse mandiva inu nonse amene muli ndi kaja kazika kapepala kahumono kaja omwesi mnalandile ID card kuti mupite mkatani mukalepese chakaundula wovotera kambanatete. Koma ndikuziwa kuti ambiri mnalembesa kale amene munalembesanu khalani chelu masiku ogoda akazamabwera muzavotere profesa kambanatete. DPP woye nkhani ya njala taimva koma profesa akapita mikanika ndiye mwini wopereka chakudya. Ndichoke DPP woye kunoko kuno ameki akubwera pa 21 namba 9 ndi pa 22 mwezi waje kutiwo kasitaso pepani mundikulukire information inabwera pa tikonze kuno kutondwe kuzomba ameki abwera pa 29 February so January sorry pa 21 January so magisa DPP woye ndiyanane mtekai kandisheti ameki akubwera 29 January 2025 kusalembaso anthu amene akasale osalembedwa navana azakhala kuno masiku awiri tambadaide tiyambireso akubwera pa 20 jadi 29 leti January azakhala masiku angati awiri masiku awiri wokha kuno laife ndakuti timadikira siku lachilililo ndikupapita kofoloko siyaje manga ndiye timakapeza line ya itali ili pamene pacha ameki chifukwa kuti akuziwa kuti akuluza ngakhale kuli anthu 100 pamene pacha ikakufika foloko akuzimisa mashini awo tamvanatwedi ndiye kusabasi mwayiwozimisa mashini muonesese kuti siku loyamba lelilo mamawa mukakhale pazere wolembesa. Koma inu amene muli ndi cholembesa kale chokotera bwinacho kale chisungeni bwino musalolere ngamba kuti Abalawi Congress Party chifukwa chakuti akuziwa kuti aluza akupita mbizimu kunena kuti ndipase chovoteracho ndikusungire mampreti ndikusungire ndikupasa 10,000 mungakulise voti yanu inu mukulisa voti inu DPP woye mukakulisa voti ndi 10,000 kwacha ndiye kuti kuvutika kupitilira zaka 5 zina tamba na twende musalolere kuti kuvutikeso zaka 5 zina chifukwa cha 10,000 kwacha
ndiwerezenso ameki akubweraso kachiwiri amene tinasalira takweza tikhalama amene anasalira osafota osalepesa talamama ndiwochepa koma inuyo amene munasalira mupite pa 29 kalepese kukalopera mavoti kalufana 20 DPP woye ngati tikufuna kuti mafuta azipezeka Malawi tivotere ndani? Tivotere ndani? Tikafuna chakudya Malawi uno tivotere ndani? Tikafuna fertilizer tivotere ndani? DPP woye! DPP woye! Tima kisiwa kisindikiro ka DPP ndijani banjani mambo na kopi ya Profesa Babene Bwende Babene Bojani Chongi MP wa DPP Babene Bojani Kansala wa DPP Babene Bojani Kulobanya MP ndindani DPP woye DPP woye Ibusieni ndintende wanu msika uja wapa no uja anayamba tinayamba ndife DPP sio nyobaji naye bado ndukukira ayemna minister atu alikona ngopeni kwili tinamba sika bene mchi titapatina ngochoka mboma au pitiliza ngati ino atisikaba na ndikusipikizireni kuti ife tikangopera poma ngapatete tikangopera mboma siko nyotumaniza ndipo hitukumangirani ya bino kuti pano patondwe pakhale pachitukutu ya bino ngapatete DPP woye Profesa Ahimida Nthandika woye kumalizira ndioni chara cha Profesa Chala Mwamba Profesa woye Profesa woye na utakunariseni ziko mbambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.